Kama qala Rafi'iyyu fi syarhi, fa in ta'allaqa bi ainit tirkati haqqun kaz-zakati ay kamalilladzi wajabat bihi, li'annahu kal marhuni biha wal jani li ta'alluqi arsyil jinayati bi raqabatihi wal marhuni li ta'alluqi dainil murtahini bihi wal mabi'i idza matal mustari muflisan li ta'alluqi haqqi faskhil bai'i bihi quddima dzalikal haqqu ala mu'nati tajhizihi. Wallahu a'lam. Ya, bunoe dimulaikan daripada peninggalan mayit belanja tajhiz ilèe. Ya, bah. Ka qultu, aku kata, sebagaimana yang telah berkata oleh Imam Rafi'i lam kitab syarah. Artinya, asoe qultu yang akan geupeuhaukeue dari fa in ta'allaqa, memandang ngon Muharrar ziyadah. Memandang ngon kitab Muharrar ziyadah. Ya, ban. Kon ziyadah memandang ngon Rafi'i, memandang ngon Muharrar. Oleh Rafi'i, asoe qultu Nawawi nyoe na neuseubut lam syarah. Ya, ban. Ka. Peue atra ulôn peugah, meunurot lôn tuan. Fa in ta'allaqa, maka jika ta'alluq, jika terikat dengan in harta peninggalan, haqqun, terikat oleh suatu hak. Jika terikat dengan in harta peninggalan, terikat haqqun oleh suatu hak. Ya, toh contoh in harta peninggalan yang terikat oleh suatu hak, seperti harta zakat. Kaz zakati, seperti harta zakat, artinya, kal malil ladzi wajabat bihi, seperti harta alladzi yang telah wajib ia zakeuet baknya harta. Harta nyang ka wajéb zakeuet meulinggai po. Nyan bak harta nyan takluk hak, hak zakeuet. Ya, ka saboh. Dan seperti jani, hamba yang menjinayat gob. Hamba ka lheueh jinayat gob. Karena takluk iris jinayat dengan rakabahnya si hamba. Takluk bayeue gob dengan tuboh jih. Ya. Dan seperti teucontoh lom, in harta peninggalan yang takluk hak, seperti marhuni, harta yang diborokkan. Ka, maté sidroe ureuëng, na harta geuh nyang jadi borok. Nah, li ta'alluqi dainil murtahini, karena takluk utang si murtahin dengannya marhun. Nah, dan teucontoh lom harta yang takluk, harta peninggalan yang takluk hak, seperti mabe'. Mabe'. Soe maté? Apabila matilah mustari, maté ureuëng bloe. Hal dia mustari itu yang muflis. Hana pat cok péng. Lé ureuëng peubloe hana pat cok péng. Ureuëng bloe ka maté dan hana harta, muflis, meucut-cut ngon utang. Jipasah lé si baék. Ya, li ta'alluqi haqqi faskhil bai'i, karena takluk hak pasah oleh si baék dengannya mabe'. Niscaya, fa in ta'allaqa, Niscaya quddima dzalikal haqqu, didahulukan akan demikian hak ateueh beulanja tajhiznya manyét. Wallahu alam. Ya. Ka. Si maté na harta. Harta tok nyan. Nyoe nyang peugah haba harta tok nyan. Dan bak harta nyan ka keunong jakeuet, gohlom teumé boh jakeuet ka meuninggai. Hanjeuet cok harta nyan nyoe gohlom boh jakeuet. Keu tajhih manyét. Hanjeuet. Ya, man. Quddima dzalikal haqqu. Dahulukan hak lé, boh jakeuet ilée. Yoh gohlom boh jakeuet, meusyarikat kan? Harta geutanyoe yoh gohlom boh jakeuet, bersyarikat. Hanjeuet cok nyan untuk tajhih manyét. Ya, man. Ah, meunan contoh. Meunan cit na harta teuh marhun. Keu geutanyoe lam gala ka? Keu geutanyoe lam gala. Meuninggai teuh. Kamoe? Hanjeuet cok untuk tajhih manyét. Sigohlom tuboh lé. Karena meuikat ngon utang gob. Ya, meunan. Kamoe? Manfaat tacok untuk beulanja tajhih manyét. Meunoe karena na pat harab, nyan jeuet jak mutang ilée. Karena na pat harab, jak mutang ilée. Singoh-singoh, harta nyang keunong jakeuet, boh jakeuet. Boh jakeuet ilée, nyang tinggai peubloe, bayeue utang. Ya, meunan. Gét. Oh, meunan. Jadi masalah bak protes sagai. Ija gapan jibi lé gob. Ija gapan jibi lé gob. Keubeutulan nyang jibi nyan gét-gét. Meuhai. Jiprotes lé waréh. Bék taboh ija nyan, nyan meuhai. Nyan ban. Tacok ija nyan keu geutanyoe. Ka meunan tabloe laén nyang murah-murah keu gapan. Pat rugoe lé waréh taboh ija gob bi. Pat rugoe lé waréh taboh ija gob bi nyang meuhai. Pat rugoe. Ah, jadi rugoe hana. Cuman hai eu péng gob sagai. Nyan ban. Gob meuseudeukah keu ureuëng syiek geutanyoe meuhai beungéh teuh. Jeuet keuneuk. Nyan kan. Gob meuseudeukah ibloe bajée keu ureuëng syiek teuh, bajée gét jibloe beungéh teuh. Kiban nyan? Jeuet keuneuk meunan. Hanjeuet jitham. Sabab atra gob bi. Nyan ban. Keucuali atra tabloe gapan ngon harta peuninggalan. Nyoe nyang masalah, nyan tuah musyawarah. Tuah musyawarah. Meunyoe atra nyang lagée biasa, nyan hana tuah musyawarah. Tapi meunyoe taneuk bloe nyang agak meuhai bacut, nyan ka tuah musyawarah. Sabab harta peuninggalan meukongsi bunoe. Yue gohlom taweuek. Nyan meunan. Ah, dalam breueh. Seudeukah lam breueh. Ya, na tuah musyawarah, nyan tuah. Nyan sabab koi meuseudeukah keu ureuëng nyang ka na lé. Meuseudeukah keu ureuëng mantong udeb. Ya, keu ureuëng mantong udeb. Ya. Nyan tuah musyawarah. Nyang keupeue teuma? Bèk taboh limong lapéh, lhèe lapéh mantong, tinggai dua lapéh keu geutanyoe. Keupeue keu geutanyoe maka ijok keu geutanyoe? Keupeue tinggai keu geutanyoe, kon ijok keu geutanyoe? Oh, meunan. Pikiran na tinggai keu geutanyoe. Ya, mak. Nyang keu, ka bak keu ijok keu geutanyoe. Keupeue tinggai keu geutanyoe? Ya, ka. Bèk lé nyoe ka, ka? Ha. Fala yuba'u, fala yuba'u wahidun minal mazkurati alladzi huwa ainut tirkati fi mu'natit tajhizi. Fala nyoe tafri'. Tafri' bak kuddima, didahulukan akan demikian hak. Ya. Maka tidak boleh dijualkan akan satu pun. Tidak boleh dijualkan akan satu pun daripada semua yang telah disebutkan, satu pun alladzi, yang dianya alladzi itu ain harta peninggalan. Pat han jeuet tabloe pada beulanja tajhiz manyét. Han jeuet bloe meusimacam pih harta nyang wajéb zakeuet. Galom taboh zakeuet. Han jeuet ilée tacok keu tajhiz manyét. Bak tanyan. Na harta teuh ka lam gala. Hana harta laén, nyang haba jih hana harta laén. Harta keu teuh ka lam gala, meuninggai po. Han jeuet cok nyan keu beulanja tajhiz manyét. Yo gohlom glah utang. Ya, meunan. Ka. Tamah kayét. Keumbali tarjih, hana tarjih nyoe, hana khilaf. Hana khilaf. Cuma tamah kayét. Hana khilaf. Oh, meunan. Oh, meunan. Meunoe lé jih. Zakeuet barô jeuet keu utang nyang ka taklok lam zimmah. Zakeuet barô jeuet keu utang meunyoe ka taklok lam zimmah. Meunyoe mantong meuikat ngon droe jih harta, nyan taklok ngon ain harta kheun. Gohlom jeuet keu utang. Ya, balik. Jadi zakeuet barô jeuet keu utang ata ka lam zimmah. Kamoe? Ya, ban. Meunyoe zakeuet mantong harta, jizakeuet thon nyoe mantong harta. Nyan harta nyan gohlom geuboh zakeuet, nyan harta taklok ngon ain. Zakeuet taklok ngon ain ka ngon zimmah. Ya, nyan gohlom jeuet keu utang. Mantong na droe, mantong droe. Harta nyang keunong zakeuet, mantong, nyan taklok ngon ain. Ya, balik. Kamoe? Hana roh malil ladzi wajabat. Harta nyang wajéb zakeuet. Ya, ban. Jadi harta nyang wajéb zakeuet mantong harta, mantong droe, na pat tacok jok zakeuet. Nyan hana taklok lam zimmah, hana roh lam duyun. Ya, meunan nyan. Jadi zakeuet utang hana taklok lam zimmah. Ya, ya, ban. Ka, berarti peue qultu? Qultu tamah kayét. Qultu boh kayét. Bunoe dimulakan tapeuphon dari harta peninggalan si manyét, tapeuphon cok keu tajhiz ilée. Jika, kayét ngon ta qultu, jika bak harta peninggalan nyan hana taklok hak. Kayét ngon ta qultu. Ya, ban. Jika ngon harta peninggalan si manyét na taklok hak, han jeuet cok keu tajhiz ilée. Jadi qultu, qultu pasang kait, qultu untuk pasang kait. Ya, ban. Kon khilaf si, ata khilaf si, ata hana khilaf. Ata hana khilaf. Kama zukira fi raudhati wa asliha. Nyoe keuh tabari. Sebagaimana dzukira. Takheun dzukira jeuet, takheun dzakara jeuet. Nyang meunan jih. Bu masalah meunahu kana bak droe maséng-maséng. Sebagaimana yang telah disebutkan akan dia fala yuba'u. Akan dia fala yuba'u. Nyoe takheun dzakara geuboh maf'ul. Menyebut ia musannif akannya fala yuba'u, nyang meunan. Artinya meunoe, meunurot mafhum lam matan, meunyoe harta peninggalan si maté bak harta peninggalan na takluk hak gob, na takluk hak fakir miskin, yang namanya zakat, na takluk hak murtahin, namanya hutang, harta tajok keu borok. Ya, nyan quddima dzalikal haqqu, didahulukan haknya ilée, han jeuet pakai ata nyan keu tajhiz mayit. Fala yuba'u, mafhum jih, mafhum jih, meusatu pun dari ata nyang ka geuseubut nyoe, harta si mayit nyang na takluk hak gob, han jeuet peubloe meusimacam pih untuk pakai keu tajhiz mayit. Nyan mafhum, mafhum ata lam matan. Mafhum syareh, mafhum Jalaluddin Al-Mahalli bak quddima. Meunan mafhum lôn tuan. Nyoe kheun syareh nyoe, kon kheun lôn. Bah that pih meunan. Kadang salah lagée geutanyoe mafhum. Na neuseubut lam raudhah. Ya, meunan, nyang ban tabari. Di syareh neuteupeue Jalaluddin Al-Mahalli, geuteupeue droe kon ureuëng malém. Sehingga geubi referensi. Ya, lam raudhah lôn kalon nyoe, lam asar raudhah lôn kalon fala yuba'u nyoe. Ya, ban geubi referensi. Ka meunan? Pat geuseubut lom, lam raudhah pat geuseubut, lam asar raudhah pat geuseubut. Fi faslil kafni, bak pasal kafan. Rupanya, han jeuet peubloe ata nyan untuk bloe kafan. Ya. Hah? Kon, geuseubut bak pasal kafan. Maksud jih, hai kubu nyan keu roh lam tajhiz. Roh lam tajhiz. Han jeuet cit. Meunoe masalah jih kan. Nyoe teuseurah na pendapat-pendapat teuk. Geutanyoe berpegang pada pendapat yang kuat. Artinya, harta geutanyoe nyang keunong jakeuet nyang gohlom taboh jakeuet, kan han jeuet peubloe. Tangoe bak sineuk masyarakat ngon fakir miskin. Ya, ban. Nyan nyang kuat. Nyoe tadong bak peundapat kuat. Bék neujak dawa peundapat kuat, neudong reuh laén, hai tem mata nyan laju. Oh, bicara kuat jeuet. Ya, meunyoe bak kuat han jeuet. Takluk syirkah. Jakeuet tak meuhubungan ngon harta, takluk harta, takluk syirkah kongsi. Hah? Paléng le? Akon nyoe teuh bék bicara keujadian kah? Bicara huköm jih. Ya, meunan. Kiban cara so? Solusi tapeugah cara ai. Peue solusi teuma? Tugaih geutanyoe gurée-gurée dakwah. Ya, meunan nyan solusi. Tapi lheueh tadakwah watée hai patéh bék beungéh teuh. Hah? Nyang keu nyan masalah. Nyang keu nyan. Bak ijok keu geutanyoe lom. Nyan hinan masalah. Hinan kalon peundirian sidroe gurée. Nyan hinan kalon peundirian sidroe gurée. Bak tapeugah-peugah hanjeuet nakal dakeuet. Ipat Malaya, ipuwoe geutanyoe tajok jeuet. Bak peugah hanjeuet nakal jakeuet. Rupanya hanjeuet nakal jakeuet atra bak geutanyoe, bék bak keu gob. Nyoe bak gob jeuet keunoe. Jadi, Adat jih bèk meunan geutanyoe gurèe. Gadôh wibawa teuh. Gadôh wibawa teungku meunan. Gadôh keupeurcayaan. Sabab lé ureueng awam nyoe han jak teupeue na peundapat jih. Nyang jiteupeue haba geutanyoe sigoe sapeue. Lé ureueng awam han jiteupeue na peundapat. Nyang jiteupeue haba geutanyoe sigoe sapeue. Nyan hai teungku. Peugah hana payah pindah dikeue. Nyoe keu gobnyan jeuet. Nyan, peue keu na. Nyan, wibawa teugadôh. Nyan, meunan dia. Kamoe dia. Nyan, meunan lagi. Jadi, meunyoe memang han ék tadong, droe teuh han ék tadong bak peundapat kuat, bèk dong ju. Bèk peutheun peundapat kuat ju. Meunyoe han ék tadong. Kiban masalah zakat nyang keuet, na peundapat jeuet, na peundapat han jeuet. Habéh. Peugah bandua peundapat ju. Kiban masalah zakat nyang keuet, na peundapat jeuet, na peundapat han jeuet, tapi kuat han jeuet. Kuat han jeuet. Ya, teuma nyang peundapat jeuet nyoe keu laéh that cit. Ya, meunan. Kok meunan? Peugah beujeulaih ju. Jadi hana bermasalah. Jadi mita peugah saboh peundapat, kiban masalah zakat-zakat haram. Singoh ka eu tanyoe cok. Jadi nyoe masalah gadôh wibawa teuh. Ya, jadi di ureueng awam han teupeue na peundapat-peundapat laéh jih. Nah, meunan. Nah. Kiban masalah tulak-tulak kafarat seumayang. Peundapat nyang kuat hana. Peugah beujeulaih ya, peugah beujeulaih. Peundapat nyang kuat hana. Ha, man pakon peubuet gurèe na peundapat laén. Maka peubuet ada peundapat laén. Mi droe hai ni dua sagoe keudeh. Ah, meunan lé. Kamoe nyoe na ada peundapat laén. Meunan, meunan. Ha? Teubayang teuka. Bak puasa. Bak puasa kon kafarat, fidyah. Ya, beuna. Kah? Balek nan. Balek nan. Tatulak, putra. Boh fidyah puasa. Walau untuk tatulak kafarat seumayang. Balek nan mantong. Ya, meunan jih. Jadi, bèk tacok keu judul atra nyang na. Ya, meunan. Bèk tacok keu judul atra hana, mandum jeuet keu hana enteuk. Ya, meunan. Di balek nan. Boh fidyah puasa, puasa Ramadan. Ha, jadi balek nan. Oh? Nyan bèk na peugah, ka lôn peugah apa hana kafarat seumayang. Balek nan, lé balek nan tu. Ya, jadi, saboh teuk, bèk di geutanyoe tapeutheun peundapat laén, tapeuphèe peundapat kuat. Nyan bèk sagai. Tapeutheun peundapat laén, tapeuphèe peundapat kuat. Nyan bèk. Watèe ureueng peugah di kafarat seumayang nyan hana, nyan peugah nyoe ju. Peugah nyoe ju. Kiban lôn peugah, neukalon lam matan kitab, "Fala tufda, wala tuqda. Man mata wa alaihi salatun, fala tufda, wala tuqda. Fala fidyata, fala qada'a." Kiban lôn peugah lam matan kitab. Hana fidyah, hana qada. Peugah nyoe ju, hana. Tapi na neupeubuet oleh Subuki, kita peugah. Subuki nyan seorang ulama. Ha, na buet. Ha, dah lah masa meuteuna likot gobnyan pun masalah. Tapi pendapat yang kuat memang nyan hana. Jadi belurus-lurus mantong. Hana masalah, hana dawa je. Ha, bang. Seubayang, seubayang. Puasa na, puasa na kada. Seubayang. Seumbayang, seumbayang. Puasa na. Puasa jeuet kada lé waréh. Nyan na hadih. Nyoe nyang tapeugah seubayang. Ha, ma. Oh, deungoe tapeugah kureueng meuninggai droe. Boka. Bèk tapeupanyang ata Abu Citarum, mulai deh. Wa asbabul irti arba'atun. Qarabatun, fayarithu ba'dul aqaribi min ba'din ala tafsili ya'ti. Wa nikahun, fayarithu kullun minaz zaujainil akhara. Wa wilaun, fayarithul, wa walaun, fayarithul mu'tiqul atiqa wala aksa. Ai la yarithu atiqul mu'tiqa. Ka ilèe. Wasbabul irthi, dan bermula sebab-sebab pusaka itu peuet. Sebab-sebab keu meurumpok pusaka bak ureueng meuninggai itu peuet, arbaatun. Teuh peuet. Karabatun. Nyang peutama karabat. Nyan, bah. Karabat hubungan rahim. Karabat hubungan rahim. Nyan, bah. Fayarithu ba'dul aqaribi min ba'din. Maka mengambil pusaka oleh sebahagian dari karabat daripada karabat nyang meuninggai, min ba'din, pada sebahagian karabat nyang meuninggai. Ya, kiban cok pusaka lé sebahagian karabat, ateueh rincian tafsilin, ateueh rincian nyang akan datang, ya rincian. Artinya padin meurumpok jih, meurot soe jih, soe meuninggai. Ya, bah. Nyang keudua nikahun, sebab nikah. Maka mengambil pusaka oleh tiap-tiap daripada suami isteri akan si yang lain. Mengambil pusaka oleh suami dari isteri yang meninggai dan yang ambil pusaka oleh isteri daripada suami yang meninggai. Nyan meunan. Nyoe hinoe masalah jih kan. Nyoe bah harta, harta hana syedara jih. Harta hana syedara jih. Pada umumnya ngon harta paké ureueng. Syedara ureueng putôh gara-gara harta. Padahai teuka simeté han trép kan? Karu putôh syedara. Jadi harta hana syedara. Jadi hana istilah lagèe haba bunoe nyoe woe bak dasar kalon. Hana istilah nyan atra adoe lôn. Hana istilah nyan atra abang. Teutap desya meunyoe hana teupeugah. Malaikat idin. Ka ék ureueng bak, hana peue nyang ureueng kopa keuh. Hanjeuet. Hana syedara. Harta hana syedara. Ka. Lheueh mat jaroe malem hinoe meuseujid. Nyan ban. Peurumoh ureueng kaya. Harta droe. Harta droe lé peurumoh ureueng kaya. Lheueh meunikah meuseujid. Ék pintoe meuseujid. Ka meuninggai peurumoh. Siteungoh keu lakoe. Ibi. Na kaya saboh miliar di inong nyan. Jak nyoe bah lheueh nikah, meuninggai inong, 500 juta keu lakoe. Ibi lé waréh. Kan seupeudua keu lakoe, nyoe gohlom na aneuk. Seupeudua keu lakoe. Saboh miliar kaya di inong nyan. 500 juta keu lakoe. Jibi lé waréh. Geutanyoe teungku hana jaweueb. Rupanya adak dia teungku waréh meukeurop dia. Ya, kalau nyoe harta. Ya, kiban lom cedok. Nyan kalau iman, iman, iman. Pertama iman. Nyan masalah. Ya, maaf. Ya. Jadi bèk beuhe ateueh khutubah. Atiullah, atiur Rasul, bèk beuhe ateueh khutubah. Ci beuhe bak peubuet. Beuhe peubuet. Ya, pertama iman. Meunyoe geutanyoe ureueng dayah, iman hana kong. Bandeng kiban nyang kon dayah. Nyang meunan lé. Ya. Ka lam kitab. Hah? Waréh nyang na iman, ka nyoe, waréh nyang kong iman musti cem jok. Teuma ureuëng jih hana taturi teukai. Ka nyoe nyan, nyan ka nyoe, meunyoe waréh nyang na iman 500 juta hak lakoe teutap geujok dan hana meurasa brat nyan. Karena memang nyan atiullah bunoe, nyan aturan Allah, hukum Allah. Hana brat, dan rela geuh, seunang até geuh lom. Nyan meunan. Sabab hana yum 500 juta nyan tabandeng ngon syeuruga. Tapi teuh ureuëng, nyan masalah sagai. Teuh ureuëng, ha. Ya. Wa walaun, dan nyang keulhée, hak walak kheun. Nyoe bak peumeurdeka lamiet, nyan hak walak kheun. Ya, mam. Fayarithul mu'tiqu, maka icok pusaka lé sayyid, lé sayyid nyang peumeurdeka lamiet, akan atiqa, lamiet nyang dipeumeurdeka, bak lamiet nyang dipeumeurdeka. Artinya nyang maté lamiet nyang dipeumeurdeka. Meuteumé pusaka keu sayyid nyang peumeurdeka. Nyan hak walak kheun. Wala aksa, hana jeuneh akas. Hana balek. Artinya, la yarisul atiqu, hana icok pusaka lé lamiet, lé lamiet nyang dipeumeurdeka, akan sayyid nyang peumeurdeka. Ka. Warrabiul Islamu, ai jihatuhu. Bermula sebab nyang keupeuet itu Islam. Artinya jihatuhu, jihadnya Islam. Nyoe bila ureuëng meuninggai hana waréh. Ha. Ureuëng meuninggai hana waréh nyang cok pusaka. Hana waréh, hana waréh meusidroe pih, atau na waréh hana béh, hana béh harta. Hai hana asabah, ka habéh, hana ureuëng cok asabah. Nyoe nyang cok pusaka Islam. Ureuëng meuninggai hana waréh nyang cok pusaka, nyang cok pusaka Islam. Artinya Baitul Mal. Ya. Baitul Mal. Ahli waréh kadang-kadang taakui nyan sebagai ahli waréh berhajat kepada saksi. Hai peureulée beuna saksi jih. Ka beuna? Peureulée beuna saksi. Hai meunyoe droeneuh peugah aneuk almarhum, nyang kamoe teuka hana meuturi droeneuh. Ha, man pat tinggai droeneuh. Bak aneuk, bak mak teuh. Ka teupeue lé geutanyoe agam pih careuh bak. Ya, apa? Kalau geutanyoe agam pih careuh. Nyoe teuma ayah droeneuh. Nyoe almarhum nyan. Ya, bukan teupeue droeneuh almarhum nyan padum boh peurumoh geuh. Meunurot kamoe teupeue saboh. Na mak lôn saboh teuk. Ka meunan lé keu meuji. Ha, na buku nikah mak droeneuh. Ya kan nyan lé tanyong, ya meunan lé jih. Na bersama untuk na ureuëng tuha darah jih untuk keu saksi. Nyan sabab beuna saksi. Nyan lagée péng rhot bak jalan nyan di. Mandum na po, soe na gadôh péng lôn nyan man. Ka na, nyang keujeuet bak takrif hana habéh peugah. Bak takrif ata tateumé nyan hana habéh peugah. Nak na teupeu tatanyong bak ureuëng nyan teuk. Pat tanda droeneuh. Meunyoe habéh tapeugah, laju na po jih nyan meunan. Ya, ka. Maté aneuk sigoe, sigoe ngoperasi maté ma. Maté ma, meuninggai ma. Teungoh operasi. Aneuk ka deuh. Na pusaka keu aneuk teuh. Meunoe. Aneuk lam kandungan na pusaka. Ada nama kana roh. Nyan meunan. Hana soe operasi kiri. Gohlom mantong lam kandungan, na pusaka. Ada nama kana roh tapi. Ya. Fatusrafut tirkatu li baitil mali irtan idza lam yakun warithun bil asbabit salasati. Nyoe tafri' bak Islamu. Maka diserahkan akan tirkatu harta peninggalan si mati kepada Baitul Mal. Nyan li mana ila, ya kan? Ya, jok keudeh, nyan ila dah pakai keu li. Ya, kepada Baitul Mal nisbah pusaka. Pusaka keu muslimun, keunoe keu imum si, keunoe ilén tu. Ya, ban. Ya. Hah? Bandum. Cocok lah iman. Hai lheueh tajihé manyét. Lheueh tajihé manyét, lheueh meunyoe na utang, lheueh selesai ka utang, meunyoe na wasiet, lheueh selesai wasiet. Ka meunan? Lumbôi peuet pusaka pulo. Hana waréh, ka keu mandum. Ya, meunan lé. Mam blek-blek mata wali karong. Ya. Blek mata wali karong. Idza lam yakun warithun, pajan diserahkan harta kepada Baitul Mal apabila tidak didapatkan, apabila tidak didapatkan seorang pun waris dengan segala sebab yang tiga tadi. Yang tiga tadi. Nyan lôn boh mana tadi nyan kon keu lagak. Bak alif lam itu biet. Alif lam adi dikri. Hamba. Apabila tidak didapatkan warithun, seorang waris pun, dengan asbabi salasati, dengan segala sebab yang tiga tadi. Tiga tadi, yang pertama kerabat, yang kedua nikah, yang kelima wala. Artinya, yarithuhul muslimuna bil usubati. Ya, ban. Nyan geuôi pat, geuôi bak tusrafut tirkatu li baitil mali irthan. Diserahkan akan harta peninggalan kepada Baitul Mal, nisbah pusaka. Artinya, yarithuhu, mengambil pusaka akannya harta oleh seluruh ureuëng Islam dengan jalan usubah. Hana meukadar. Makna jalan usubah hana meukadar. Kiban cit bagi, terserah bak raja. Keu imum syik badin, keu ureuëng azan badin, ya, terserah bak raja. Ya, mam. Nyang han jijok kafé. Nyang han jijok kafé. Muslimun tu, Pak. Ha, bah. Hai lam nanggroe nyan kon na kafé. Lam nanggroe nyan na kafé. Bopat nanggroe jinoe nyang hana kafé tadi. Ha, bah. Teuma negara dipimpin oleh Islam. Kafé nyan dhimmi dum. Ya, bahkan jiudép. Nah, dhimmi. Buka. Puna lom abu di Citarum. Ya, benar. Kamu dah? Ya. Waréh na, tapi hana meuho. Ka 30 thon ka hana empat alamat. Tuah tawakuf. Tuah tawakuf. Nah, 20 wong tengok. Tabuek ka trok meugisa gampông, 20 wong. Beutawakuf ilée. Nyan suah bak kadi. Hanjeuet bak geutanyoe, nyan suah bak kadi. Ya, mana ni? Tahu lah? Ha, jadi meunyoe ka geubuet lé kadi, ka geuhok palée, nyoe ka jeuet tabagi. Tabagi. Han salah geutanyoe singoh. Ya, meunyoe geutanyoe hok palée, peue palée takhok nyoe, dan pat takhok. Meunyoe lheueh geukhok palée lé kadi, meuwoe, geuwoe ahli waréh hana lé, hana lé hak. Hana pajoh lé. Bèk deuek ka tuha peugah, tuha geubayeue lé kadi, nyan hana nyan. Ya, apa? Oh, kalau dia. Ada nyang ka geuhuköm lé kadi sah. Ya, apa? Kiban? Oh, meunan. Laju bak Baitul Mal hana rhot até di pakri. Tajok bak Baitul Mal hana rhot até teuh. Ka meunan teuh? Hana terurus. Beusyarat beuna terurus baru jeuet beuwoe keu Baitul Mal, harta peuninggalan ureuëng nyang hana waréh. Beusyarat beu Baitul Mal terurus atau jeuet asai Baitul Mal. Nyang khilaf. Khilaf. Nah, ma khilaf. Teuma meunoe jih. Meunyoe tan na khilaf, lé ureuëng mat Baitul Mal kon geucok peundapat jeuet. Toh keunoe, toh keunoe, nyan woe keu Baitul Mal. Man di geutanyoe nyang na hubungan-hubungan ngon ureuëng meuninggai bacut, kon tapeugah na waréh ju. Ya, ma, soe peugah hana waréh bak droeneuh? Nyoe keuh kamoe nyoe waréh dum. Ya, ma. Hai meunyoe Baitul Mal hana terurus. Ya, man. Man jeuet tacok geutanyoe. Dawil arham kah? Ya, dawil arham. Ya, meunan. Ha, tapi bèk tabeuet uroe nyoe nyan. Bèk masalah dicok lé dawil arham. Ha, zaman nyoe sebagai pembuka pintu. Ha, na cara. Meunyoe Baitul Mal hana terurus, na cara untuk hana tabi. Soe cok? Dawil arham. Ya. Berat. Baitul Mal kas negara. Baitul Mal kas negara. Istilah Baitul Mal kas negara. Ya. Nah. Hai Baitul Mal. Nyang ka iboh nan Baitul Mal nyang keu nyan. Kiban? Oh, meunoe di jih. Jih meunyoe lam saboh negara lagèe nyoe luwah, meunyoe saboh kas han lôt. Ya, saboh kas han lôt jih. Ibagilah wilayah-wilayah. Oh, gimana? Yang namanya sebab, ya, takalon dalam takrif, itu kan sebab luzum daripada dua boh wajah. Wajah adam luzum, wajah wujud luzum. Sehingga perkara dari wajah adam, lazim di ketika hana sebab, hana musabab. Sehingga di sinoe, ya, muskil rot seuti geujadikan wilayah waréh, wilayah nikah dan qarabah sebagai sebab. Padahai di ketika adam lhèe boh nyoe luzum keu na ata laén, keu na ata laén Islam. Mang keupeue leubeh leueng lhèe teuma? Itu, apa, Bang? Syarat hukum nyang jeuet cok iris. Sebab Oh, meunan. Islam syarat itu kan bèk na nyang lhèe. Artinya, bila memang hana nyang lhèe, seharus jih iris hana cit. Sebab talazum pada wajah adam antara sebab dan musabab. Dua sagai, bèk tapeulawok ngon peue laén. Sebab pusaka nikah. Lazim na nikah, na pusaka. Lazim hana nikah, hana pusaka. Dua macam, bèk tapeulawok ngon peue laén. Sebab pusaka karabat. Lazim ngon na karabat, meuteumé pusaka. Lazim jih kon karabat, hana meuteumé pusaka. Jadi dua macam, bèk tapeupok laén. Ha, jadi lazim, sebab meuteumé pusaka wala. Sebab meurdeka lamiet. Lazim na wala, meuteumé pusaka. Lazim daripada hana meurdeka lamiet, hana pusaka. Nah, jadi meunan jih. Ha. Bèk meunan. Bèk meunan jih. Hana meusapat jih nyan. Nyan hana meusapat, karena hana meusapat, hana jeuet tameusapat. Ha. Nyan jumlah. Jadi bèk neupeusapat, bèk meusapat aneuk ngon ma, nikah neupeusapat aneuk ngon ma hai tem. Salah satu jih. Oh, boka, boleh lanjutkan, lanjutkan. Tapi kan, inoe tadi jadi nikah, wilah, karabat sebagai sebab bagi iris. Sebagai asbab, sebagai sebab. Sehingga di ketika adam karabat dan adam nikah dan adam wilah, seharusnya iris adam cit. Padahai hana adam iris. Pakon hana adam iris? Karena na wujud syarat nyang keupeuet. Sebab nyang keupeuet. Sebab nyang keupeuet. Sebab nyang keupeuet yaitu Islam. Maka nyang muskil dari segi geujadikan karabat dan nikah dan wilah keu sebab. Padahai hana jeuet geujadikan nyan keu sebab. Pakon? Karena dari segi wajah adam, sang-sang meuwaham itu ada iris pun adam. Padahai hana iris, padahai iris nyan hana adam. Nyang ka neupeuplueng laén, nyang ka neupeuplueng laén. Nikah sebab pusaka. Dua hai sagai. Bèk neupeuplueng laén. Nikah sebab pusaka. Antara dua jih na nikah, na sebab untuk pusaka. Antara dua jih hana nikah, hana sebab untuk pusaka. Dua hai sagai. Bèk neupeulawok laén. Ya. Karabat sebab pusaka. Antara dua jih nyan na karabat, meulinggai sidroe meureumpok pusaka. Antara dua jih nyan hana karabat, meulinggai sidroe hana pusaka. Nyang meunan jih. Ya. Meunoe lé jih, iktibar sebab nyang keupeuet watèe tiada nyang lhèe awai. Idza lam yakun kan? Iktibar sebab nyang keupeuet icok pusaka lé muslimun atau jihad Islam, idza lam yakun waritsun bil asbabi tsalasah. Apabila tidak ada seorang pun waris dengan sebab yang tiga yang awal. Waris ngon sebab nikah hana meusidroe, waris ngon sebab karabat hana, waris ngon sebab walak hana, baru geungieng kepada sebab nyang keupeuet, muslimun. Ya. Sebab pada nyang lhèe, padahai na wujud, na wujud malzum mantong. Karena pakon wujud malzum, jadi malzum nyoe kan iris. Wujud malzum pakon? Karena na syarat, na sebab nyang keupeuet. Maka deungon geuiktibar syarat itu. Hana ngieng ilèe. Syarat nyang keupeuet nomor ngieng terakhir. Ngieng terakhir jih. Jadi kan meusigoe ngieng. Neukalon bak geubileung, warrabi'u. Pakon han langsung geubadal. Toh-toh peuet, karabat dan nyang nikah dan wala dan Islam. Pakon han meunan? Tanda dudoe ngieng, warrabi'u. Boh mula nyang keupeuet itu Islam. Dudoe ngieng. Kon sigoe geubadal. Ya, maaf. Boh cit neujaweueb that, keupeue geutuléh warabi'uha. Pakon han sigoe geubadal yoh. Nyan tanda dudoe ngieng. Ya, bah. Lheueh tangieng lhèe awai hana, baru ngieng keu nyang keupeuet. Kan bèk lé bèk uteuk. Hai, nyang keu. Jadi teubiet bak idza lam yakun warisun nyang keu bak geupeumeunukéh bileueng bak warabi'. Ya. Ma yalzamu, ma yalzamu min wujudihi wujudun, wa min adamihi adamun. Nah, ka. Artinya, talazum antara sebab dan musabab, baik dari wajah adam, ka, daripada wajah wujud. Sebab wajéb seumayang. Zawal. Ka. Lazim na zawal. Keunan leuhu. Ka. Kon keu wajéb. Ka. Lanjut. Dan lazim di ketika zawal hana, Jadi dua sagai tabandeng. Dua sagai. Itulah makna bin nadri li dzatih. Makna bin nadri li dzatih, kalon keu jih, bèk kalon keu laén. Meunyoe kalon keu laén, kadang-kadang na seubab, han lazim musabab. Kadang zawal kana, seumayang hana wajéb, kana jih gohlom balek. Zawal kana, seumayang hana wajéb, kana jih gohlom ureueng pungo. Ya. Jadi bizatih. Ya, bah. Jibandeng dua, bandua bandeng. Oh, mantong mot-mot. Oh, ka. Dari segi baru berlaku sebab nyang keupeuet, watèe ka nafi ata nyang keulhèe, sa dua lhèe. Justru watèe ka nafi ata sa dua lhèe, malah jeuet masalah sa dua lhèe nyan tajadikan keu sebab pakon. Sebab baru luzum buat, pakon nyan wujud iris di ketika ata nyang lhèe hana. Padahai pada makna sebab, ada pada wajah adam pun talazum. Sebab justru inoe contoh, Islam. Pajan Islam nyoe jeuet keu sebab bagi iris. Di ketika hana sebab, kerabat hana. Sebab nikah hana, sebab wilayah hana. Maka Islam jeuet keu sebab. Berarti kerabat, nikah dan wilayah han jeuet keu sebab. Pakon han jeuet keu sebab? Karena na talazum pada Islam. Keupeue neulawok droeneuh? Keupeue neulawok? Di antara ma ngon aneuk hana meunikah dua. Di antara ma ngon aneuk hana nikah. Nyang na karabat. Jadi, meuteumé pusaka ngon satu seubab, seubab karabat. Jadi, bèk neujak ngieng hana talazum sabab hana seubab nikah. Jadi, antara ma ngon aneuk, meuteumé pusaka meuninggai ma, teumé keu aneuk, meuninggai aneuk, teumé keu ma, nyan ngon satu seubab. Ngon seubab karabat. Nama? Walau nikah kon dua, ma ngon aneuk pun nikah. Wala kon, Islam kon. Kafé bak kafé kon na cok pusaka. Kafé bak kafé na cok pusaka jih. Nyang hana pusaka, ureueng Islam bak kafé, ureueng kafé bak Islam. Ya, jinoe antara suami isteri. Karabat kon nyan, wala kon, Islam kon. Tapi na pusaka, keunan nikah. Jadi, kalon ureuëng, sinyoe meuninggai, sinyoe udeb, meuteumé pusaka, meuteumé, peue sabab? Rot sabab teuh. Jadi ngon saboh kalon bèk talawok. Ya, bah. Ha? Kan biasa, ureuëng barô seumeubeuet biasa lagèe nyan lé. Lagèe mau. Ureuëng barô seumeubeuet meunan lé jih. Memang peureulèe jih beuna caci tembak lagèe. Hah? Abah. Hana peue-peue jih.